asindiswayo. Jesus. Umntana wamasizwe umnandi kakhulu wabantu abasindiswayo. Abantu abalinganisa usindiso. Abantu abatheni bathandekayo abasindiswayo. Nasembethelezanga kade. Mawusindisiwe uphila ubomi omnandi. Mawusindisiwe. Amen. Ukubandla kwakho ukusindiswa nokuhamba nabantu abasindiswayo. Yeah. Kodwa wena ungasindiswa. Jesus. Thousands uphila ubomi obumnandi obungakwazi ukuchaza. Kanti iBhayibheli ithi akufunekanga abalitholelanga uqombile. Ikolikazi ongabelwa ngalo thousands. Because kakhona ibikhathi iphatheka kubi iBhayibheli ithi ilungise. Yeah. Ubelanga kufuneka lingatholi. Jesus. Usathwele umlomo. Yeah. What's it by me? Yeah. So there's no chances bogalala unxamelene nomuntu. Ngekaba ucenge ukuthetha nothi. Awuzukwazi ukuthetha nothi. Yeah. Ngekho right. Yo. Uyanyanzeleka ukuba lungisa kuba ufuna ukuyothetha nabantu. Yes. Ubomi bokusindiswa. So ngamamkela ke Yesu. Nathi bemnandi xa usindiswa kufuneka uguquke. Yeah. Ngoba xa ungaguqukanga kuzaba nzima ukuba yile nto kuthiwa ukusindiswa. Because i-foundation yakho i-wrong. So i-repentance yi-foundation yokukhonza uThixo. Iyo le nto ukuthi xa uphakathi kunengxako nayo kube lula kuwe ukuyilungisa ngoba waqala kakuhle. So kuquka ke umuntu obone izono zakhe wabona ukona kwakhe lo muntu wazibona uba ndenze kakubi. Hayi mandive uShumayeli esithi ndizawufela esihogweni. Funeka ungayi kuThixo ubaleka isihoko. Funeka uye kuThixo kahle kahle usibonile uba ndenze kakubi. Yandibandi funeka ungayi kuThixo ubaleka isihoko ngoba uYesu uzawuthatha ixesha ukubuya. Ngoba usibona uba ngeke bana sikho esihoko. And the problem abantu bajike lula bayeka ukhonza uThixo ngoba babebaleka bona umlilo ekuthiwa uYesu. So that's why sitsho ebantwini uba sasabuya kuYesu ukuba nibaleke isihoko ngoba uYesu uzawuthatha ixesha mhlawumbi ukubuya. Then ngokwena ubona uba make ndiyolibazisa ngathi akabuyi mani. Yabona ngathi xa ukhonza uThixo ubone into yokuba ndimboni uThixo ndifanele uba ndimkhonze kuba uThixo undidalile. So izinto ezahlukeneyo lezo. Number 2, suya kuThixo kuba ugula. Sumkhonza uThixo ngoba ugula. Ngoba uzawuthi xa uphilisiwe uphile kodwa njengoba uphile enyameni nje ayithethi ukuthi izifo zizophinda zibekho. Zizawuphinda zibekho kwezi uphile kwesi. So susuma ngale nto uba ndamkhonzela kuba ndaligula. Kufuneka ube ne-revelation yokuba umdali wakho udalelwe ukumkhonza. Andibona igama lenkosi. Ngoba xa uke wagula weza kuye ngokugula wahlala ngale nto yoba wawugula wakunceda wangabi naso isishilelo sokuba ngumdala ubufanele uyamkhonza kakade. Uzawuthi xa ugula ke ngokubekwa izandla ungaphili untante umane ukhangelana nabantu baphilisayo. Ungakhonza. Uba khona umprofeti ukuthi wenza izimanga ngapha ushiye le wabukhonza kuye. Athwaname naye angakuncedi. Uphinde ukufika uyokhangela omnye wena ufuna uThixo ufuna into wake wayifumana. That's the problem here ekhona esitaweni isikho. So sumkhonza one funeka urepent.
uguquka xa uzosindiswa. Ukuguquka ke bazalwane ukuzibona uba ndingumoni. Then ubone uba ndingumoni. Bakubona uba ndingumoni uyibone uba ludaka oluhleli kulo. Siyabona. Yes, ubese ucela uxolo ukuthi. Yabona njengoba sitshatile thina amakhosikazi ethu ahleli neenkosi. So abangamakhosazana yona zikhwini ngoba aphathwa kakuhle. So aphatha kakuhle kuba sicenge uThixo. Yeah. Jesus. Sikhonza uThixo. Lento sibenzela yona siyenze uThixo. Senze uYesu kodwa senza kubo. Yani manje senza uYesu kodwa sisenza kubo. So lamakhosikazi kakhonza uYesu ahlonipha abayeni babo, ahlonipha uYesu kodwa ehlonipha apha baba. Yeah. Jesus. Siyabona. Yona nto sifundiswa babangafundiswa abantu banikwe pressure yokuyotshata. Abantu babafundiswe ukukhula ebudlelwaneni babo noYesu. Bazi uYesu bangafundiswa imitshato kakhulu ngathi kusindiselwa yona. Yeah. Abantu bangangeni emtshatweni kuba benemali. Bangangeni emtshatweni kuba bephangela benazo izinto zokuhlala emtshatweni. Akuhlalwa ngemali kuba kwamadoda nemoto nemali akasenabafazi abalapha. Haya funeke sifundisa abantu ukukhula kwabo enkosini. Ibe yiyona nto esinayo leyo yokukhulisa abantu enkosini. Lelo ukuthatha ibe libhaso. Ubona nje bana mntathola ibhaso ngoku ndihleli kamnandi kakhulu. Akenenze izandla zethu ngegama lelo. Ngicela sikuthiwa kaMathemba Thandeka ngiyabulisa ngegama lenkosi uYesu. Twala kaThixo njengoba sibaza umnandi ngendlela emangalisayo. Siyababulisa abazali bami sine fellowship esinayo via TikTok. Ngiyabona uba ukwenzeka uba nikhona nani apha. Amen khona. Umnandi ngendlela emangalisayo. Kodwa uThixo manje ke xa uhlala endaweni awubilandaba nanxexa njengotata umonakalo. Kodwa thina sisuka kude sikhonza siloyika ixesha leno. Kodwa lina ndiyalibona nipholile thina sibawela cala sinexhala uba kwaku azibali kangakanani ixesha lenu. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu chapter number 28 verse number 18 to 20 bazalwane bam sizawukhawuleza. Ndingathanda intoba xa sifunda iBhayibhile noba bathathu kwenzela uba omnye afunde ngapha sizawukhawuleza bazalwane bam. Ngoku kule mihla yethu funeke xa sishumayela sicacise ngoba abantu isalvation abayazi. Isalvation bazalwane bam ayisazeki kule mihla yethu. Incwadi kaMateyu 28 verse number 18 to 20. Incwadi kaMateyu chapter 4 verse number 19. Some from verse 17 or 19. And incwadi kaLuke chapter 24 verse 47. Siyathanda kuba sikhawuleze sifunde le ncwadi. Verse number 18 wakona. Jesus went near to them and he said to them, God has given me authority over everyone and everything. I have all authority in heaven and in this world. Verse 19, so you must go to people in every country of the world, teach them how to become my disciples. Teach them how to become my disciples. Baptize them by the authority of God the Father and His Son and the Holy Spirit. Teach them to obey everything that I have taught you. You can be sure that I will be with you always. I will be with you until the end of time. Uba khona uBetistos asifundele nje uverse number 18 or 19.
Wasondela uYesu wathi kubo, "Anikwana onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke inhlanga." Yesu ke uthetha lamazwi kaSontandaza. God has given me authority over everyone. Ngoba uYesu akathi wayesazi ngoba ngapha kude mabondo khona abantu kuthiwa umuntu okuba ukhotso ufana noshebe. Ukhotso wayengaphathisi ngoba waye-original wayecala sekhotho kodwa wayenomzimba akuthi ebusisi. Wayefana ncamazi noshebe naba nolukhanyana noma nconde noma muspoti yamtsongo lola yena kuthi ukhotho wayezibiza kakhulu ngoThixo esibuza uba nomkhulu kunaye uThixo. Labantu bekubaba behluphekile bengaqondi babembiza uba kuye kuyo wamthanda uThixo wambonisa uba kakhulu akuyoze wamncwaba. Now uYesu apha xa ithetha lamazwi athi anikwe yena onke amagunya kumntu wonke nakwinto yonke. Ingathi Yesu wayesazi uba khona into ezithandazayo, into ezithandaza kodwa amagunya uYesu anawo. Akekho umuntu unikwe igunya phezu koThixo abathandazwayo, kodwa uThixo unikeze yena i-authority. Now uYesu ke wayezazisa bazalwane kwaba bazalwane wayebafumene bangabafundi bakhe kuba imission yakhe okanye owakhe umsebenzi wawusele uphelile. Ngamanye amagama wayegqithisa le nto bayibethona kubo edlulisela bona bazoqhubeka ke ngokubona nomsebenzi ebewenza uYesu. Amen ko. Nakufuneka uYesu ba makabazise ababantu amagunya namandla anawo uYesu. uYesu ke wayengavamile ukwathetha lamazwi engekayigqibi imission yakhe. Wayeloko igunya engalifuni kuye elinika uyise ngalo lonke ixesha. Wayengafuni umuntu othi ulungisa, wayengafuni umuntu oncomayo, wayengafuni umuntu obulela kuye. Wayeloko ethi makubulelwe kuThixo ngexesha uYesu engekayigqibi imission yakhe. Sifana bazalwane. Yes, it is very important ukuba xa usindiswa wazi amandla alomuntu ongene kuwe. Loo nto ikwenza ke ngokuphole ungathathi. Yenza le nto intoba noma ubuhlaseleke kangakanani ngamadimoni kodwa ubuke wawazi amandla wento othandaza yona ekuphinde othandaza kwesinye. Amen khona. Into ebangela uba sisiye izinyanya zasekhaya. Hayi ngoba izinyanya sasingabonanga uba sasinawo amandla kuba sasingenaye omnye ngapha kwazo. Funa sibe honest siyeba. Nasibe inyama. Njengabantu bomuntu omnyama. Thina besibelieve akakhulu ntoba xa ubheke encwabeni sawuluka izinto zakho. Nyani beziye zilunge because ifaith yakho iliphelele kulanto uyithandaza. Ifuna niyazi uba hayi ngoba kuthiwa izinyanya ziyasebenza but ifaith onayo kwinto iyo isebenza. Yani bathi ukholo lulo oluncedayo ngaphezu kwelitye olithandaza. So into zakho zingalunga lokhu ungathanda le body uyikhona le-body. Then siza kuzisebenzela izinto zilunge because ayiyobhodi into ekulungiselela lukhona onalo kule nto. Siyabona bazalwane. Na uthi ke umbhali apha ndithi ayona nto ibalulekileyo ukuze sisiye amadlozi okanye izinyanya zethu kukufikelela kuthi
uThixo esithe asimkhangela wangaphezulu kwaba besihleli sibathanda. Siyabona bathandeka? Yes, iyona lento ongekakhilekelwa nguYesu uyakwazi ukukhonza phinda aye kwaba bantu bafileyo because akake mbulekelwa ngamandla alo afike kuyo. Number 2, uJesu wayemazisa amandla phambi kokuba bahambe ngoba njengoba bethuke emhlabeni nje bazofika zikhona izinto ezimilise okukaThixo. But wona funeke uJesu kabaxelelanga ngamandla uSathana nawo but wabazisa ngaye because uyawuphazamiseka ingqondo xa ukhangela uSathana amandla akhe ungamazi ohamba naye. Yabona ngasifundi Sathana funeke sifunde uJesu. Thina funeke singafundi ubumnyama, funeke sifunde ngoJesu because xa sistarta ngoJesu sifunda ngoJesu sazi kakhulu uJesu ayikho enye into engaphindi siyazi engamelana nathi xa sisazi uJesu. Yabona inkathazo yile ukuthi ungekamazi kwaJesu ube sowufunda ngemasatanist. Into elimaza yena uthi awukamazi uJesu ngomkhonzayo kodwa uncamela ukwazi ngamandla obumnyama ungekafika emandleni okhaya. No, stop it ukufunda ngoSathana. Taka ufunde ngenkosi okukhanya. Yeah. Now what you Jesu kubo alimena onke. Wakhilekela lento kaJesu unikile onke amandla nikwe yena uthi ezulwini kuthi ufike ezulwini yimo control into zasezulwini abese sithi ke nasemhlabeni phezu kwento yonke ndim ubawo omnikeze amandla kuthi ukhonza mna akhonto ngayiswela xa ukhonza mna akhonto ingakwenzakalisa xa ukhonza mna akhonto ingakwehlula. Aniwe mna onke amngendelazela ngathi ngembuleka lelo dithetha niyayibona anikwe mna onke lento ngeyenza intoba nokuba bekuthiwa kukho abathakathi abalwa nabo once ndive lento ngale ndlela uYesu ayithetha ngayo ndikholwe lento ngale ndlela ayitsho ngayo ndiyamkele lento ithethwa nguYesu ngale ndlela uYesu ayithetha ngayo. Kuyaphela laa nto yokuthathazela uba kanene ndiyathakatha uyalimala noba bayaphila bathakatha kuba kwilizwe lenkululeko. There is one thing authority over everyone. Yeah. Unokaka unoKristu uJesu ubelele. Angeke dawo. Njengokuthi funeka babeshibana sicawe. Icawe ilamandla.
Ndela kulungelwa uYesu. Yena ukwamukela uYesu ukubonakala. Ndani hluphekile ekhaya kulapho ekhaya. Kodwa mhla bafika uYesu. Dadibana nevesi ethi abakholwayo baba sisityebi ngokholo. Then uYesu waba lihlwephu ukuze abakholwayo babe sisityebi. Then kwafika impethu le ethi anikwe yena. Now dathathela lizwi elithi yena ubesisityebi waze wathatha ubutyebi bakhe wabunika abakholwayo. Ndayikholwa laa nto kuba kusukela namhlanje andikusosinanjani. So namhlanje ndiphumile kwipoverty, ndingekakhuphi imali yokuvulela ipoverty, ngoba ipoverty kuhlwephu isigalekisi nayo yonke into uYesu afike ndiyo ayibhatalelwa mali. Asibizi izinto uYesu athe sizizo kuba simkhokhele, kubhatala yena ukuze sibe nempilo engcono. Sikhuphe imali ukuze sibe ngcono. Usemagqirheni apho kukhanyiswayo bekwimali ekukhanyiswa apha kuphala ligazi lakhe liphalalela thina ukuze sibe nempilo engcono. Le nto ndiyo ndake ndithi kayenziwa kuba nabhatala imali. No, ndile nto ndiyo kuba yena wana ubomi bakhe ukuze nibe ile nto ndiyo. Yale nto ndikafike ngayiphetha athi ndingayesantoni na, ndingambuyisela ngantoni uYehova ngobubele bakhe. Athi ke ngokafike ndawuphakamisa uphondo losindiso lwakhe kuba imali ngeke ilinganiswe nento ayenzileyo. This thing is priceless. Yesu ndingekathandazi thina sikhululwa for kamzaya singekathandazi. Thina sikhululwa kwimimoya singekathandazi. Kaloku thina we are not free ngenxa yemthandazo.